to su još ove pauše. Ne znam kako će to završiti. Roko, jel to ide, Roko? Ajme, Roko, izvadio si kameru ko pravi Japanac. Svaka čast. Roko, ovo snima, vi snimajte Roka, tako. U jednoj ruci piva, u drugoj kamera. Ajme, meni. Idemo pljesak za naše djevojke, idemo. Ohrabrite ih. Još malo, stvarno vam dobro ide. Ajmo, cure, brže da vidimo koja će preuzeti nagradu. Spusti dole, spusti. I idemo natrag. I natrag da vidimo je sve regularno, žiri, sve u redu, bravo. Biće ovo sigurno zanimljivo za kojih sat vremena kad Roko popije još koju pivu. Ajmo da vidimo koja djevojka će pobjediti u ovoj muškoj igri, a kasnije za sve dečke imamo pravu žensku igru. Nećemo vam otkriti koju. Kako, aj volite reći? Ja sam mislio kod dače skidan.